Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Engada 2025 Rengma Naga ningkan isi Rong Aje Diphu Arboretum cum Craft Center along mesen pen katalon pon. Prekjam prekjam inglong aso akhei, methang methang ajutang jubat pindeng sumpot ingcholim lapen kheipi akhei atum pen kacheprek thip khanjan. Lasonsi Naga akhei angbong pen Rengma Naga akhei sitame isi akhei pindeng sumpot jutang jubat ingcholim asonsi thekponlo. Lapen Naga Rengma akhei Karbi Anglong along kaboche aphai dopik lason aningkanvang ason talonbom vangbomsi pining lethot sitame Rengma Naga Cultural Society Tiripi Amei atum pen chepatir piponsi Engada ningkan isi Rong Aje 2025 apharman Karbi Anglong arongsopi Diphu along kedo Arboretum cum Craft Center along talon pon. Jaimek ateng pen adap porphai sirkep apor malom Engada Rong Aje alama Naga Rengma Cultural Society ameiphu Duelo Sibu arideng pen lama ingthurpo. Bangso amei along aluhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen chetongdun. Engada Rong Aje lake ningkan isi sai katiki tangdet pen Arnam aphan kachoro pen ning kacheparong Rong Aje. Lasi pini bangso Engada Rong Aje lake Karbi Anglong along kadokave rongphli adim Engada Rong Aje talon pon pusi aluhi aman pen Rengma Karbi Anglong Autonomous Council MAC Fengfiga Rengma pen lamthe chaipon. Anparta halapu aluhi sarpo aman pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang pen lamthe kejaipon ke Engada Rong Aje apharman kevangji aningkan pen ke Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen ningkan isi pen lakh kep piponpo puta ningje. Anparta Karbi Anglong along Rengma Naga akhei atum kaboche adim along sitame kachingthur avarsai dengponpo puta lamchak chipipo. Pini bangso Engada Rong Aje katalon along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, EM Madhuram Lekthe, EM Tilottama Hasnu, EM D Yofen Maslai, MAC Johnny Timung, KCS ameiphu Humsing Bey, KLA pen danglok ke-ongdung Rengma Naga akhei atum pen chetongdunsi mesen pen Engada Rong Aje katalon pachunpo. Diphu pen nangkelo abirta Relson Hanse report, Karbi Anglong News Channel. তো খুব ভাল। ইয়াত আমাৰ ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত তেওঁলোকে কাৰ্বি আংলঙৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট জিলা গঠন নোহোৱা আগৰ পৰা আছে আৰু কাৰ্বি আৰু তেখেতসকলৰ যিটো কৃষ্টি কলা সংস্কৃতি, তেওঁলোকৰ কালচাৰ, আমাৰ কাৰ্বিসকলৰ কলা সংস্কৃতি একে, প্ৰায় সমানে বুলি ক'ব পাৰি। গতিকে আমি আগৰ পৰা আছোঁ। আৰু আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা তেওঁলোকৰ যিটো আমাৰ নাগাদা ফেষ্টিভেল কাৰণে বছৰৰ আমি প্ৰথম 5 লাখ টকা দিছিলোঁ, অহাবাৰ পৰা আমি 10 লাখ টকা দিম বুলি আজি ঘোষণা কৰিছোঁ। আৰু তেওঁলোকৰ যিটো নেকি ফংচেৰক, তাতে বছৰত তেওঁলোকে চেলিব্ৰেশ্যন কৰে। প্ৰত্যেক বছৰ আমাৰ কাৰ্বি ইউথ ফেষ্টিভেল নিচিনা ইয়াত তাৰে লাংচা ফেষ্টিভেল হয়। তাতে মই ডেভেলপ কৰিবৰ কাৰণে মই আজি ঘোষণা কৰিলোঁ। আৰু লগতে ইয়াত ডিফু এটা ৰেংমা নাগা হোষ্টেল আৰু কালচাৰেল হল লাগে বুলি সেইটো মই ঘোষণা কৰিছোঁ অহা বছৰ এতিয়া। আৰু বিশেষকৈ আমাৰ BBDC ৰাস্তা, তাৰ পৰা একদম ফংচেৰকলৈকে যোৱা ৰাস্তাটো এটা মেজৰ ৰাস্তা আছে, কিন্তু আমাৰ অনাৰেবল চিফ মিনিষ্টাৰে নিশ্চিতৰ পৰা এপ্ৰুভ কৰা হৈছে। সেইটো প্ৰায় দুটা ৰাস্তা মিলি প্ৰায় 200 ক্ৰ'ৰ্ছমান হ'ব। গতিকে সেই ৰাস্তাটো এপ্ৰুভ কৰা হৈছে। গতিকে সেই ৰাস্তাটো অহাবাৰ নতুন বছৰৰ পৰা আমি ৰাইজে তাত সুবিধা পাব। ফিলিংছৰ কাৰ্বি লোকসকলৰ বাবে এটা ৱেলফেয়াৰ কাউন্সিল ৱেলফেয়াৰটো আমি বিশেষকৈ আমাৰ ছয়টা সংগঠনে তেওঁলোকৰ যেতিয়া MOS চুক্তি কৰিছে, কেন্দ্ৰ চৰকাৰ, ৰাজ্য চৰকাৰ আৰু ছয়টা লগত শান্তি চুক্তি কৰিছে, সেই শান্তি চুক্তিৰ দফা আছে, সেইটো দফা মতে অসম চৰকাৰে আজি এইটো পূৰণ কৰা হৈছে। তাৰ কাৰণে মই ভাৰতৰ জনজাতি চিফ মিনিষ্টাৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া মই ধন্যবাদ দিছোঁ। গোটেই কাৰ্বি আংলং আৰু pen isi বসবাস কৰা কাৰ্বি আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলং বসবাস কৰা কাৰ্বি, কাৰ্বি হৈ মই তেখেতসকলক আন্তৰিক ধন্যবাদ দিছোঁ যাতে plain district autonomous হৈ পৰিছে। ৰাখি তেখেতে যিটো সকলোলৈ আগবঢ়া যিটো প্ৰয়াস, যিটো প্ৰচেষ্টা, খুব আদৰণীয়। আৰু এই নাডা ফেষ্টিভেলৰ এটা কথা, ইয়াতে thanks giving festival হয় আৰু আমি বছৰেকত এইটো পাতো। আৰু আজি আপোনালোকে চাৰিটা জাগাত জ'নেল ৱাইজ হিচাপে পাতিছে। Merry making dance festival. Lapen, মই এইটো নাডা ফেষ্টিভেলৰ লগত মই আলহী হিচাপে মই আহিব বিচৰা নাই, বা মই আলহী নহয় ইয়াত। মোৰ আপোনালোকৰ সমাজৰ এজন ল'ৰা হিচাপে, মই আপোনালোকৰ ভাই হিচাপে, মই আপোনালোকৰ সমাজৰ এজন ভাই হিচাপে, দাদা হিচাপে বা ফেমিলি হিচাপে মই আহিছোঁ আৰু মোৰ ভাল লাগে। আৰু মই প্ৰত্যেক নাডা ফেষ্টিভেল এবচেণ্ট নহয় মই, য'ত থাং চিৰপো হয়, য'ত গ'লেও মই তাত আলহী হিচাপে নাথাকোঁ, মই সদায় নিজৰ হিচাপে মই থাকোঁ। মই এইটোৱে মেছেজ ছাৰৰ থকাৰ অৱস্থাত মই এইটোৱে ক'ব বিচাৰিছোঁ, প্ৰত্যেক কাৰ্বি আংলঙৰ এক সময়ত আমাক আমাৰ এই অৱস্থাত যে ৰক্তাক্ত পৰিস্থিতি বুলি কয়, আমাৰ অসমীয়া পেপাৰত এনেধৰণে লিখে, কাৰ্বি আংলঙৰ অশান্ত, কাৰ্বি আংলঙত এটা সময়ত কিডনেপ, মাৰ্ডাৰ, বম বিস্ফোৰণ, তেনেকে এই পৰিস্থিতিৰ মাজত আমি সকলো বসবাস কৰাৰ। কিন্তু আজি CM ছাৰে CM হোৱাৰ পিছত আমাক এটা ৰাস্তা দেখুৱাইছে যে বিভিন্ন জাতি জনগোষ্ঠীক ঐক্যভাৱে থাকিম, আমি ইউনিটি হিচাপে থাকিম আৰু ইউনিটি হ'লেহে যিকোনো কাম কৰিব। Social worker Mongol Sing Ingti ahin pen EM Richard Tokbi aphan kachoro. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Dolamara angkang Malasi Sarbura Ingti arong amekar social worker Mongol Sing Ingti ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council along Education EM Richard Tokbi alangliphan Ingti asangho pen kachoro. Ingti asangho ahin pen pherangke along nangkethandun ateng ke alangliphan jasemet Karbi Anglong Autonomous Council along Education EM Richard Tokbi kachinghon kethe parpik pen ajok alangli keklem kedam along kaike karjapdun thip pen ajok Ingti asangho sitame Dolamara angkang along keduk thektik thektik ahemtun atum aphan akejoi pen hem kimpi longlo. Lapen rapdam longlo, lake nelitum aphan Karbi Anglong Autonomous Council along Education EM Richard Tokbi nangkanghon lapen nangkajinso ajoklo pusi nangchethandun. Lasi angton pen Ingti asangho kaningjepon alamthe le arjupon iklonang. Duarbagori pen Edwardson Kro report, Karbi Anglong News Channel. Nangli ahin pen ning kangsam pen kachoroji pu laso aputhak nelitum Duarbagori Press Club abitung aphan nangchohanglo, laso aputhak nangli kecheng pen kejut an kethan paklarji aphansi. Nelimen Mongol Sing Ingti, neli rong ke Sarbura Ingti arong. Lasi aphrangsi nelitum media ahin aphan me aphrangsi kachoro pilo, aphrangsi kevang pen apot. Lasi non neli kethanji alam ke lalo, neli dak Malasi area along aphrangsi la sar BDC mate itum EM non Richard Tokbi alangli BDC chairman along mate neliphan BMC member nangpilo. Laso aphrangsi neli sar pen kadokave kam jam tame longdunlo lapen rong la cycle tame tomon thepo tame laphan laso tame neli la hem tame kimpilo lapen sitang tin tame neli complete rapdunlo. Lapen aphi si ako non tumi EM sar, EM longlo pen ako neli isi ni kam longdunlo, long pen puthot ako la keduk la nangkai hem hini rapdunlo. Lapen si neli kadokave neli hem rita chekimdunlo lapen gari motor chenamdunlo. Lasi neli alangliphan choro ri un-e, lapen alangli ko-an neliphan kam dan nami alangli pen si kadokave neli bang pandang rapdunlo lapen aphan neli klemdunlo. Kaya ta nangli, Ujung mane neli mina ta kali he, si abangke mane sar EM longlo pen neli kam longdunlo. Kam long pen ako neli thang de hem kimlo, amatsi dak ho keduk aphan tame chelang nojak si, lapuson ako keduk nai aphan ako neli, first ke la Pur Terang pen KMP lo. Lapen ako aphi puthot ningkan abang ako, bill long thulo, lapen ako aphi, pu Langber anat keduk nai hem kesung kepho hem, hadak ako ihum KMP lo. Ako pining ta ako sar pen bill isi longlo, lapen ako dai itum arong akeduk nai ahem lang si dak KMP lo. Lake neli binong pu ta kalilo, sar atum si kam bipi pute neli ta kram si dan. Lasi sar aphansi aphansi akechoro pilo. Kevang lang kosonsi nangram bom di dan anke, ram po. Kami jadam aphan seram po. Teda, to bhai lo. Alanglitum la. Malasi aphan ke, sar nangraplo aphrang ta tovar ta sangger pen nangkopilo. Lapen sar la tomo thepo tame sar si kedo pen nangraplo. Kepe kumbor pen chenglok. Hem tame sar si nangraplo. Lapen non, tame non town nangparlolo, town parlo pen non hem kita non kimbom. Duarbagori along Richard Tokbi non abangke Karbi Anglong Autonomous Council along Education EM si alangli non abangke kibomlo tangte alangli period ahut ilitum aphrang pen bang bang ram pulo tangte non asapso kachingthur ahin kachitrekchet lapuson nangli thekponlong ma? Thekponlonglo, non ke school ahin tame non larphunlo. Non dak Malasi area along tame non ke Malasi ta, Bandirbar ta nangpilo, lapen Rani nangpilo, Kangjo town tame, apot kani town PS pule he. Hapu ta kani town ta, school ahin repairing pilo pen, lapu nong kegor tame nangpilo. Son lasonsi, PS tin ta school ahin ke, ene repairing pilo. Kevangji lang arni aphan, ilitum la local MLA lo, la, hala Doctor Momin Kali tame nanglebomlo tangte MLA election pen sitame la BJP asorkar kevangthuji aphan nangli ning ko-an the? Non ateng pute, itum hai non penang dolo nangklemlo. Konsi ni thelo, aphrang ke Dilong ta ri mati. Non ke Dilong la Malasi along la Nihangkha ta Dilong pilo. Pen non kimi ta dolang, kata, tender pilo. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangtonpon iklo, dome thakme, kurvangthu.